Мостай Кәрим. Үҙемә әйткән һүҙ. Тәү һүҙемде әсәйемә әйттем, Икенсеһен ергә өндәштем. Шунан ары бүтәндәргә Күпме өгөт бирҙем, аҡыл өләштем. Баҡһаң икән, аҡылдарға һыуһау, Кәңәштәргә мохтаж үҙем бар. Шул үҙемә бөгөн һүҙем бар. Ғүмер уҙған һайын беҙҙе алып, Йылдар етеҙерәк сабыр ул. Йылдар саба тип үк сәбәләнмә. Сабырыраҡ бул һин, сабыр бул. Эйелеп-бөгөлөп барма һәр тарафҡа. Бөгөлә икән, талдар бөгөлһөн. Елберләмә һәр уҙғынсы елгә, Елберләмә, уҫаҡ түгелһең. Һыйҙар күрһәң, талымһыҙҙан булма. Миҙгел белеп, үрел ҡашыҡҡа. Елгә еленләгән һәр уйыңды Илгә таратырға ашыҡма. Ағыу менән дарыу бер үк заттан. Тик самалар төрлө саманан. Самаларҙан сығып, дан йырлама Һәм хөкөм дә итмә ҡабалан. Айға менһәң, үрә һикермәй тор, Ҡояш бары бит айҙан юғары. Түрҙән төшһәң, гүргә төштөм тимә, Унан сыҡҡан әҙәм юҡ әле. Ауырлыҡтар ауһа иңдәреңә, Еңеләйтер, сара табыр бул. Ауырына, хәйер, түҙерһең һин.